Chercheuse d'eau de Flavien Ranévo. Colombe, est-elle celle qui dévale le sentier rocailleux et glisse telle une pierre capricieuse sur la pente abrupte vers la fontaine? Chercheuse d'eau. Elle descend, prudente mais gauche, s'accroche, à chaque fois d'une main, aux feuilles d'aloès lisses et pointues. De l'autre, tient la cruche en terre du pays. Ne sont guère sûrs ses pieds, nus, d'himmernienne. À quoi peut-elle rêver, sous son lambeau épais, qui moule néanmoins des seins que l'on devine durs, lisses et pointus? À quoi pouvez-vous rêver, teint d'ambre, yeux en amande? À quoi peut-elle penser, celle qui n'a jamais connu ni joie, ni tristesse, ni l'amour, ni la haine? Attirantes pourtant, ses lèvres menteuses, tant elles sont lisses et pointues. Un souffle, le souffle d'une brise, a tôt fait de brouiller la chevelure noire. À quoi peut-elle rêver, ce corps sans âme qui brouille l'âme du poète? Douce déception. Au tournant du sentier, l'attend l'amant, sous le grand figuier. Dites, ô figuier qui regardait là-bas vers les rizières et qui portait des fruits mûrs, fruits du ciel ou de la terre? Est-ce sous votre ombre matinale, ou l'ombre du souvenir, que s'abrite le repiqueur de riz vaincu par l'amour, qui s'est marié un jour d'été? Car ne suis, ô figuier, celle qui est vaincue par l'amour, je suis l'amoureuse qui aime. Je voudrais me mettre sous vos branches et envoyer un message à la lune. Cette lune, là-bas, que j'aperçois, par les interstices des feuilles, rendra ma voix plus harmonieuse, l'arrière-goût amer de vos fruits que j'essaie de cueillir. Ils sont trop hauts. Celui qui m'aime n'est pas à portée de bras. Je saisis l'invisible et ne lâche point prise. Apportez-lui mes soupirs. Seul mon amant saura s'en emparer. Vous avez chargé le grand figuier de me remettre un message, car la montana a refusé de le prendre. Le vohara de la plaine n'a daigné vous répondre. Je suis parti, car j'avais attendu longtemps dans le soir. J'ai marché, car j'étais las d'entendre les vaines promesses. Dites-moi, colline, où l'herbe verte s'est enflammée, cette nuit de lune n'est-elle celle du chant du coq? Elle ressemble plutôt à l'Icopa, à la pointe du jour. Quelques reflets clignotent dans l'ombre. J'ai creusé un fossé, dans l'espoir d'y trouver une fontaine pour me désaltérer. Et vous dites que c'était pour cueillir l'eau des pluies. La traverseriez-vous à la nage ou en pirogue au printemps? Vous y noieriez-vous en été? Revenez en hiver, vous trouvez un puits. L'espace sera mon domaine. La lune, mon belvédère. Le ciel, mon jardin. Les étoiles, mes fleurs. Je vous ferai signe à l'orée de la nuit. J'agiterai le pan de mon lamba. Empruntez alors le chemin que nous faisions ensemble. Repassez à gué, la rivière que nous rencontrions, et lorsque vous aurez pour moi poussé un soupir, les figues tomberont. Amour fugace, Colin Maillard au clair de lune, jeu d'antan n'est plus de mise.